Aski arumakïpana jila kullakanaka, muy buenas noches. Jichhärmaxa jawillt'äwi ist'apxañäni. Jawillt'äwi. Jilata Juan Choquechambimpi, kullaka Eliana Quispe Quentampi, taqi jumanakaruw munasiña chuymampi arumt'anipxtama. Jupanakaxa Julián Choque Quispe wawapan suti katuyaparuwa jawillt'anipxtama. Aka phunchhäwixa 9 uru taypi sata phaxsita, 2 jayp'u chikatani pacharuwa, San Sebastián yupaychañ utana suti katuyax apasini. Yupaychañ utaxa Cucuta llusk'a thakhina, zona central tuqinwa jikxatasi. Ukhamaraki suti katuya tukutatxa taqiniw Salón Marqués thuquñ utaru chikachasipxañäni. Aka thuquñ utaxa Avenida 23 de Julio, calle 45, zona Los Lirios tuqin jikxatasi. Jichhütatanaka, jilata Pedro Huanca, kullaka Marta Pomampi. Torta apxatirinaka, jilata Mario Villca, kullaka Erlinda Cruz. Purinipxatamat jallallt'atapxtawa. Juk'ampi yatiñataki, 76 93 76 jakhuwiru jawst'anipxasma. Achacachi marka, 14 uru sata qallta phaxsita, 2022 marana.